Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabamv 9, karian 2 khou rui 10. Jisu kalun gualihmei. Zaeng 6 tang Jisu rui Peter, James khatni John ta nduakna kaniw rana luang but kauhmei akhat khou ku the. Khoutei kaniw hu khou Jisu kalun gualih pat the. Khoutei katuang pheychuan tei mphuan tii ta ta pat the. Hei tei kandihmei meic ganv khatna rui sini sow mphuan ngamlakmei ramphuan mphuan pat the. Khoutei Elija le Moses Jisu ta kachu bammei ta kaniw khou tihowlou the. Khoutei Peter rui Jisu khou sa the, Rabbi, aniu mi khou hei bammei gay the. Kumna zipui kai kathumh nang khang, Moses khang khatni Elija khang akhat akhat aniu kasiam ni the. Kalam thu, kaniw pinglang lana kamei tabui lat sa nin cho twmei sini thay dat mak khe. Khoutei muang guam guangna kaniw ta gumbin the, kumna, Mi hei ai rui nzianmei Anac Mpouh e. Nangniw kalat chu o, twna muang khoutei rui sa pat the. Kading khou kaniw zauc kari kariang the, tiki Jisu ta hamhna baihmei ta thu kaniw how dat mak khe. Meic Nac Mpouh tei theihmei khou rui ringcthau dat mak san, kaniw how kanmei tei meic ganv khatna khou sini raclou nuh mak ge, twna kaniw luang but thangc tei rui kaidatmei chaengluan khou Jisu rui kaziap nunc khou kakhymlou the. Kakhymloumei tei kaniw ngakna theihmei khou rui ringcthau datmei twmei kiu tabui kaba cho twna kaniw kakhanhna bam khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Mi hei ai rui nzianmei Nac Mpouh e, nangniw kalat king o. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kana guay thiu, sei hei aniu guay tuang phuamling khou ngak bammei tuang feast hei Transfiguration of Lord Jesus. Jisu Khrista kalun gualihmei ta aniu ruina ningtow dat pui tuang e, khatni aniu ruina ngak bam tuang e. Mi tuang feast ruina aniu khang kabaihmei thu, Ravguangc ruina aniu khang gay kanmei tuang lat ganv kathuicna khou dinclou bam e. Hei tei aniu ni kalat king ni nai e, Kanac Mpouh rui samei lat tei nking ni nai e, twna aniu ta kabaih pui tuang e. Ravguangc lat nkingmei twmei hei aniu khang gay kan tuang e. Tingmei pum aniu ruina khwan kazat kazat chu e. Kaikei lungning khou hamei thei aniu rui lungcham bammei khwan, mi thei aniu social media khou, YouTube khou, WhatsApp khou, tabui bam khou ni maansei khwan kazat kazat chu e. Maansei khwan na ram makmei ravsic khwan ni chu e. Aniu lungning khou aniu ta katiu bammei tuang khou, maansei khwan khou rui sin ravsic khwan chu patmei khwan chu e. Aniu rana khwan sin chumei ganv nai e. Aniu lungning khou katiumei khwan chu e. Mi khwan guay khang suang thu Ravguangc khwan hei gay liang e, tha liang e. Kumna nchuzaenghmei khwan, aniu ta kabaihmei khwan tei aniu khang khwan ranvna, aniu lungning khou, aniu nuh kuan khou sa bam e. Meic lat tei nang chu ni chu mak cho? Ai chu ni chu mak cho? Nang khou akhou nai, nang khou, nang ruina tabui khwan king ni cho twmei tei, ai ruina tabui khwan king ni cho twmei tei nang lung khou nai the. Pu Ravguangc rui thu Kanac Mpouh, nziandiangmei Kanac Mpouh Jisu Khrista khwan tei king khang aniu ta kabaih e. Tingmei pum, heikummei zaeng khou ruina Ravguangc khwan king ni ni ni, mi thei mbaanv khou naimei khwan hei zu naimei ta king nina cho? Mi tei king nina aniu tabui tuang sw nina cho? Ravguangc khwan thu aniu khang ringhmei cham nai e, akhatni ringcsuangmei nai e. Lauziu gaengchuimeipu ruina kalauziu nunc ta tingmei pum kaw tu kumna aniu ta ni kaw e. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc ruina samei lat ta aniu king khou, aniu tuang ravsuai khou, aniu tuang taanc ruaimei khou, aniu ruina latsa lusuanmei khou, Ravguangc ruina aniu tei hei kabaih bam e. Kamei ruina aniu tei hei tatchamna tingmei pum tuang pheykamv chaengluan, panty chaengluan khou kamei rui tat bam e. tanduangna aniu guay ti hei katuang raengc gaymei khou tat bam kaniw khang aniu ta katiu e. Aniu ni kakhwan nking bam dai. Aniu rana matat zauc khou Transfiguration, Poubauhmei Jisu Khrista kalun guanlihmei tuang feast ruina aniu ta kabaymei thu, tingmei pum tuang chaengkamv khou aniu ni hymdaihmei Kaipouc Jisu Khrista taduang tan tan bammei ta aniu ta matat khang kabaypui tuang e. Icham chammei tuang thiak khou, aniu ruina lwm makdakmei tuang lulung khou kamei ruina aniu ta taduang ta bam e. Ryanra ryanriumei ganv khou, neihlamei ganv khou, zaenggaymei ganv khou, kamei ruina aniu nuhkuanc khou hei katiuna bam e. Thowkumhmei kaniw nuhkuanc laalou kanmei nuhkuanc naimei kathuic rui chu puni. Mi hei Ana Mpouh, ai rui nzianmei alung kunmei pu the. Kalat chu o, kalat nking o twna muang khou kaziap nunc Peter, James, John kaniw khou sa kan kumna, aniu ta ni tingmei pum kabaypui tuang e. Aniu khou ni mei tuang khwan tei sa bam e, nang ruina asei hei thow khwan king nina cho? Ravguangc lat, Ravguangc khwan kingmei kaguay tei sangaymei nunc e. Taanv thau rui thau ni khou Ravguangc rui tabui sa bu cho? Ravguangc rui nang lungning khou tabui katiu cho twmei thei, aniu khou tingmei pum kamei ruina salou bam e. Heikumbi zaeng khou ruina Ravguangc nac nunc nzianmei kanac nunc guay khou thu kamei ruina gay kanmei lat tei katiulou bam e. Aniu hei Ravguangc nac nunc the. Ravguangc rui nzianmei nac nunc the. Heikumbi zaeng khou rui ni Kanac Mpouh khwan tei aniu nkingna bam khou, tabui cho tiki Ravguangc ruina mei tei chuliang e, nzianliang e. Thowkumhmei Kanac Mpouh lat tei chu lana kaniw panty khou changzaylou khang, khatni nkhavlou diu khang, kaniw ruina neimei kaguay tei Ringhpouc rui tiilou bam puni. Moses khatni Elijah kanei ruina Ravguangc ta Mount Sinai khatni Mount Carmel khou laadowna Ravguangc tuang charynmei taanv, Ravguangc tuang latdanv tei piuna bam kan kumna aniu ta ni luangbut khou ku khang kau e. Nang tuang luangbut kiu tabui thu cho? Nang tuang luangbut hei aniu khang thu ravkai. Nang tuang luangbut hei nang pumc de. Nang tuang luangbut hei tabui thu cho? Ravkai khou Ravguangc ruina latsalou khwan e thei, aniu ni Bumaengh Nthanmei tuang ravkai e twna ni salou e. Heikumbi zaeng khou ruina aniu hei ni Ravguangc bangcpui bam e. Nang ruina Ravguangc latkaeng laalou kan the nang lung khou. Nang ruina Nthanmei Eucharist, Poubauhmei Jisu Khrista zanc kazei laalou kan the. Kumna thu Ravguangc bangcpui bam e. Nang lung ni Ravguangc bangcpui bam e. Heikumbi zaeng khou ruina kalat nkingmei ganv khou aniu ni Ravguangc rui sa bam tuang e twmei tei aniu kingna taanvmei ruaimei kaguay khou neihla zaenggaymei le kazauhna, Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc Nac Mpouh tei aniu lung khou ni bam e, kamei rui katiu bam e, kumna kalat tei king ni de twna kaganv khatna sini rey patloumei kaguay tei sangaymei nunc e. Kingna bammei kaguay khou Ravguangc rui katiulouna zaengzaylou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.